Аминистрцәа реилазаара амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рыбжьара иҟан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рхаԥыцқәа рыҟаҵаразы иазоурыжьуа аԥара ацҵара. Асоциалтә цхыраара иазԥхьагәанаҭоит уаанӡа иҟаз 100 000 мааҭ рҟынтәи 130 000 мааҭ рҟынӡа ашьҭыхра. Уи зыхҟьо уиоуп, раԥхьа иргыланы ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса ахәқәа ирызҳауеит, иара убас абри ирыцлоит, абри, иара убри ахаԥыц ҟаҵарагьы ахәқәа ирыцлеит. Абри иазоужьҳашьҭуаз 100 000 рыла, иахьа имариаӡам убри аҩыза аҽыхәшәтәра. Убри инақәыршәаны, иҳаӡбеит ишьҭаҳхырц. Ари апарламент аҿы афонд абиуџьет анрыдыркылоз, убрагьы иазгәарҭеит, аԥара азырбоуп, убри аҟынтәи иранагӡара азыҳәаны ари аҩыза ашәҟәы ҳадҳкыларакәын, иҳадҳкылеит. Есышықәса иаҳгозар абри аинвалидцәа 200-ҩык, 300-ҩык рҟынӡа иадҵаалоит, иҟоуп изҭаху ахаԥыц ҟаҵара, ахаԥыц протез ҟаҵара, убри аҟынтәи абарҭ акатегориа ацхыраара рыҭара азыҳәаноуп абри зыӡбо, сгәы иаанагоит, дара рзыҳәан ари даара ҵакы змоу цхыраагӡоуп. Убасгьы аминистрцәа реилазаара хаз игоу атәанчаҩцәа ркатегориақәа ирыҵанакуа есымзатәи ацҵақәа рзышьақәдыргылеит. Уахь иаҵанакуеит даҽа ҳәынҭқаррак атәанчахәы мамзаргьы асоциалтә цхыраара змауа Аԥснатәылауаа. Ԥхынгәы инаркны 1000 мааҭ рзацҵахоит ашахтиорцәа, аеҭымцәа, аџьа инвалидцәа, жәлар изҽаԥсазтәызи аусзуҩ ҳәа ахьӡ зыхҵоу уҳәа акатегориақәа ирыҵанакуа. Ацҵақәа шьақәҳаргылеижьҭеи уажәшьҭа шықәсқәак ҵуеит, 2016-тәи ашықәс аахижьҭеи ҳшәоит, аха аамҭа-аамҭала абас ирыдаҳкылоит ацҵара, ашьҭыхра. Сынтәагьы 1000-1000 мааҭ рзацҵара, абарҭ иаҵанакуа акатегориақәа 10 ыҟоуп, уахь иаҵанакуеит зықәра неины ицаз атәанчацәагьы, егьырҭ акатегориақәагьы. Уажә иаҳҳәозар, зықәра неины ицаз, урҭ 2000 бжаки ыҟан, иҟалоит 3000 бжаки ацҵа. Иара атәанчахәы, ишыжәдыруа еиԥш, 500 мааҭ роуп рыҟоу, иара убри ала инеидҵаны 4000 мааҭ ролон. Абас иаҳгозар, абри 10 категориак рҟынтәи 15 000, 16 000 рҟынӡа аҵанакуеит абри ҳазҭоу ашықәс азыҳәаны. Иара ԥарала иаҳгозар, абри ҳазҭоу ашықәс, нас, ииуль 1 инаркноуп абри аусура ианалаго, фымз иаанхаз рҟны 90, 95 миллион рҟынӡа аҭаххоит абри ақәҵара анагӡара. Уи атәанчахәы иара абиуџьет ала инанагӡалоит. Аилатәараҿы ишьақәыргылоу асиа иану ахәшәқәа рыла хәыда-ԥсада Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реиқәыршәаразы ақәҵара рыдыркылеит. Уи инақәыршәаны актәи, аҩбатәи, ахԥатәи агәыԥқәа ринвалидцәа аҳақьымцәа ирзылырҩаауа ахәшәқәа аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рҿы иргалар ауеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥх апарламент аҟны ирыдыркылеит, аҳәынҭқарра ахада иаҵаҩит аветеранцәа рзы азакәан. Убри азакәан инақәыршәаны, абри азакәан астатиақәа руак анагӡара азыҳәан абри аҩыза ашәҟәы аминистрцәа реилазаара ирыдыркылакәан иҳадҳкылеит. Убри инақәыршәаны асиа шьақәырӷәӷәоуп, асиа инақәыршәаны аинвалидцәа хәшәыла ацхыраара зҭаху ацхыраара роуеит, дара аинвалидцәа рзыҳәан, амалаҳа афонд, аинвалидцәа рфонд аԥара шәалоит. Аминистрцәа реилазаара ақәшаҳаҭхеит Дырмит Гәлиа имузеи азы ахыбра Аахәан акультура аминистрра аҭара. Уи инаҷыданы, Аԥсны Ишьамтәылатәи Арабтә Республикеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа русеицуразы амеморандум апроект анапаҵаҩра иақәшаҳаҭхеит аиҳабыра. Аиустициақәа рминистрра агеральдикатә дырга аемблема шьақәырӷәӷәан аилатәараҿы. Убасгьы Аԥсни Урыстәылеи аиустициақәа рминистррақәа 2024, 2025 шықәсқәа рзтәи аусеицуразы апрограмма апроект иахәаԥшит. Астандартқәеи аенергетикатәи атехникатәи хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡ ԥсахуп астандартқәеи ахархәаратәи атехникатәи хылаԥшра ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.